Мега Алматы сауда ойын сауық орталығы еліміздегі ең ірі кинотеатрдың тұсауын кесті. 15 кинозалдан тұратын Чаплин синемасы талғампаз көрерменнің кез келген қалауын қанағаттандыруға бар. Жайлы орындар, екінші қабатта орналасқан VIP бөлмелер, балалар кинозалы, супермаркет пен ресторан барлығы келушілердің жайлылығы үшін және фильмдерді рахаттанып көруіне арналыпты. Қонақтардың қошеметімен қызыл лента кесілген соң келушілер жаңа кинотеатрды көруге ағылды. Жарқыраған жаңа залдар, былғарымен қапталған жайлы орындар, жаңа технологиялы алып экрандар киносүйер қауымды бей жай қалдырмады. Торгово-развлекательный центр Мега Алматы. Мега Алматы сауда ойын сауық орталығы кезінде ең үлкен әрі ең инновациялық кинотеатр ашқан болатын. Содан бері 13 жыл өтті, біз қайта Қазақстандағы ең ірі заманауи кинотеатрдың тұсауын кестік. Оған 5 миллиард теңге қаражат инвестиция жасадық. Кинотеатр ауқымымен ғана емес, түрлі қызметке қол жетімдігімен де қуантты. Кірген бетте орналасқан киносупермаркетте тағамның төр түрі самсып тұр. Ал ерекше жайлы VIP орындарда рестораннан ыстық тамаққа тапсырыс беріп, киноны астанып отырып көруге де рұқсат. Орындары жақсы, креслоның барлығы өте ыңғайлы. VIP зоналарын көрді, ковраландар әдемі, вообще сам дизайнның өзі өте әдемі. Сыйымдылығы 2000 адамға арналған кинотеатрдың балаларға арналған кинозалы да бар. Оны үлкендер де қызық көріп жатты. Все больше и больше. Кинотеатрға келушілер қатары жыл сайын өсіп жатыр. Фильмдерге қызығушылық басым. Біз сияқты отандық режиссерлердің өз туындыларын көрерменге үлкен экран арқылы ұсынғаны қуаныш. Келушілер көңілін табу үшін аянбаған Мега Алматы ұжымы бізге бір келген адам тұрақты қонағымызға айналады деп сеніп отыр. Жанар Шолтаева, Ренат Абылхаиров, Информбюро, Алматы.